Un wech. Ma'c'h emañ Parziglañ. Boe 'm eus desket dra bennak, pas kalz tra, met ingal zo. Ha ma dud na lâr din ret eo din klask labour tu bennak. Ha ma kav labour 'ba an entreprise agricole 'ba an Plun, met te 'anvez anezhi Roger Gall. Roger Gall zo anvez kavet partout. Pe degouezhet int konduiñ moisson-neuze, me 'oa c'hwezhet dija da Barziglañ. Darn vo met blas-se oa bet teir zun he bol dour. Me oa e skuizhañ. Ha em gêr hanternoz, a-benn c'hwec'h eus beure e vije sko Roger Gall skeiñ war an nor. Ale hop, ret mont dres ar machin lak an traoù prest. Me 'ma e c'has da gwell dour ober. Me ingal zo. Dezhañ bet benniget. Ha eo an ti diwezhañ d'ober a-benn fin oamp 'ba Louergad. M'am sañset achu kwa. Hag ober da soñj da patron, darn a vo me brezhoneg mont d'ober traoù 'ba Pluned ha ma'm dachenn kaer d'ober. O nann eo sart. Met eñ oa e-seiz an hanter-koulz koant kazi kwa. Koant abred met fe me 'oa konduet deus a-raok da Massonneuse. Ken eñ vije ket strikt evit pitiche pemp pitiche ket. Met me 'oa gant deus vro c'hriz soñj 'meus deus soñj 'oa pizh bitir. Ha Roger Gall a drek gant Massonneuse. Ha me 'oa nemet klaksoniñ, klaksoniñ. O siniñ da aretiñ. Da dud ket din pelec'h emaon da vont. Ha peogwir me c'hareti deus po ma toug ar park hag egile aze gant Wassonneuse a fe. Aretiñ Wassonneuse int 'ba Borden kwa. Hag aet proprieter. An prestet koan bremañ 'mañ ka goul me 'po ket. O zehan eo Roger Gall n'eo ket strikt. Neuze an div koant da gentañ. Met peogwir me 'ba an ti eno. O ma Doue ! Oa nav bloaz 'wel siliñ saladennoù oa. Met n'on ket lâret ger ebet. Met te zo unan bennak war vont hañv Ni vrasoc'h war penn, ni vihanoc'h war penn all. Ar filedoù eon deus taol boped kwa. Fin o zud oa monstu Rochegaol e-tal ma gichen. Fin degouezhet int bet war reizh vras un aze fin. Ha pa an oad kwa. Met da barzhegañ fin. Bremañ int eo digoudi. Me oan krier. Me oa ruz ma gripenn eno. A-benn penn oa bet da staol. O zad vo din-se. Ah. Pini 'blij dit ? O tamm, plat ha klala. Se ret dont e boubeiñ Na. Kelenn un penaos zo re gozh, eben zo re yaouank. Ni oa vast evit correspondre à peu près. Met fin ma fin ma bet doh choaz ut d'hon lakaat en penn amañ. Pas deus tu kar. N'eus ket dimp da gas unan ganin da gêr. Ma tamm an dri mat. Pe an ni zo war c'hreiz ar me Janine, hon zo mat dit. Bet ya, mon e vo gantañ tamm bihan kwa. Me 'maon ket ken prest. Re dezhe 'maomp c'hoant zo. Diskutet 'maomp 'benn. Met piv 'noa noz eo ket sin mont d'o park e kêr. Eñ an tad a din se. Ha ta mat eo din reiñ hoñs dit, me anavezet anezhi dit. Forzh forzh piv 'ray un c'houl dezhi, n'o ket anezhi sur anavezet anezhi out. Me c'handal a dit un dra. Un eured 'vo gwraet Un eur vras. O mat eo. Ha gwechall 'vije tinello tout tinello gant tout sa galloud eus plun a-hent aet da vont anezhañ. 'Vije bet un eureujoù war menajoù ivez, o dan. Me c'hall a ra din dra all c'hoazh muiañ. Noz gentañ 'to ket droed da vont da gousket ganti. Hola met gant piv int neuze ? Gant hini gozh me. Kar hoñ me zo abituet.